Diyos, maghay na hapon po sa indo mga tugang, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa, mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan, kan simbahan asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Luhod po ang gabo sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pa mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging maghay na pagkaataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin naotob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mga salanggibo, asin ngunya namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pa mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng pagataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na pagasur kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ngunyan enot na Domingo kan Kwaresma, matindog po ang gabos asin awiton ang ngawit sa pagpuon. Sa Diyos ning pagkamuon, sa iyang asaranggan, sa Diyos sa tuyang Ama, magkakaniwala, asin magbarakmen, sa Diyos Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Welcome po sa satuyang misa, kaibaan mga aki. Yaon kita sa primerong Domingo kan panahon nin Kwaresma. Sa pagpuunta sa pagtukad sa bukid kan pagkabuhay liwat, tinatawan kita nin pagirumdum. Sa Ebanghelyo ngunyan, pinapagirumduman kita kan tunay tang identidad na kita mga aki nin Diyos. Sa atubang kan kadakol na mga tentasyon, da ilugod malingawan, aki kita kan Diyos. Ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramang, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo, nahuli ka ining taon-taon nagawi kan sakramento kan Kwaresma, magtalubo kami sa pakasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ang kasalanin tawo minapoon sa dai pagtitiwala sa Diyos, asin sa salang paggamit kan katalingkasan, inaagyat kita kan Kwaresma na atubangon ang sa diritang pagsuway asin magbalik sa Diyos na nagtataonin buhay. An enot na babasa. Pagbasa sa libro nin Henesis. Dangan nagkuak nin kabo-kabo hali sa daga ang kagurang ng Diyos,
Pinorma niyang tawo asin hinangosan sa dungo kan hinangosan kan buhay asin sa tawo naging sarong buhay na linalang. Danga nagbugtak ang kagurang ng Diyos nin sarong tatamnan sa Eden sa parting sirangan. Asin duman niya ibinugtak ang tawo na sa iyang ginibo. Pinatalubo niya duman an manlain-lain na kahoy na magayon paghilingon asin nagtataonin masiram na bunga. Sa tahaw kan tatamnan idtoon an kahoy na nagtataonin buhay. Saka an kahoy na nagtataonin pakaaram kan marhay asin kan maraot. Sa gabos na hayop na ginibonin kagurang ng Diyos, an halas ang pinakatuso. Hinapot kan halas ang babae. Totoo man anggad na tinaraman ka mo nin Diyos na dai magkakan kan bunga kan arin man na kahoy sa laog kan tatamnan, nagsimbag ang babae. Pwede ming kakanon ang bunga kan arin man na kahoy sa laog kan tatamnan. Alagad, tinaraman kami ni Diyos na daimnanggad magkakan o magdutdot kan bunga kan kahoy sa tao kan tatamnan. Kung ginibo mo iyan, magagadan kami. Alagad, nagsimbag ang halas. Bakun totoo iyan, dai ka mo magagadan. Tinaram iyan nin Diyos huli taaram niya na sa oras na kumakan ka mo ka iyan, makakaarog ka mo sa iya asin maaaraman nindok an marhay asin an maraot. Nahiling kan babae na magayon ang kahoy asin garo masiram pagkakanon. Maray na ang bunga kaini patin nasa isip niya na kahoy na makakataonin kadonongan. Kaya kuminoa siya kan bunga dangan kuminakan. Dangan tinauan man niya ang sa iyang agom asin kuminakan man ini. Pakatapos nindang magkakan, nagkaigwa sindanin pakasabot na asin aram na ninda na sindahuba. Kaya nagdahi sindanin mga dahon kan herega. Dangan ginibo ninda ining pantahob sa indang hawak. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mahera ka, o kagurangnan ta kami nagkasala. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Kahiraki ako, o Diyos, susog sa danay mong pagkamuot, susog sa dakula mong pagkaherak, paraan sa kong mga kasaalan. Hugasi ako kan sa kanggabos kong karatan. Linigi ako kan gabos sa kong mga kasaalan. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Hulita na sasabutan ko ang sakuyang mga kasumbilikan. Danay na nasa atubang ko ang sakong kasaalan. Tumang sa imo sana, nagkasala ako. Ginibok ko ang maraot sa atubang mo. Nahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Pusong malinig lalangas ako. O Diyos, sarong bago asin maimbod na espiritu ibugtak mo sako. Harita pagsikwalan at sa atubang mo, hera palahae ako sa an banal mong espiritu. Nahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Ligtasan ako, O Diyos, sa kagadanan. Ika ang Diyos nin sakuyang kaligtasan, asin ang sakuyang dila mag-aawit kan sa imong katanosan. Kagurangnan, bukahon mo ang sakuyang nguso, asin ang sakong dila magrurukyaw kan sa imong kaumawan. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Ipinagkukumpara ni San Pablo ang pagsuway ni Adan sa nagliligtas na pagkuyog ni Kristo. Huli ki Jesus, ang kasalan asin kagadanan na dadaog kan grasya asin buhay, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang kasala nakalaog sa kinaban sa paagi nin sarong tawo. Asin ang kagadanan, huli kan kasalan niya. Kaya nakalakop ang kagadanan sa gabos na tawo, huli ta nagkasala ang gabos. Bago itinao ang katugonan, yaon na ang kasalan sa kinaban. Alagad huli ta, mayo nin katugonan, mayo manin ibinibilang nakasalan. Alagad, naghadi ang kagadanan,
magpuon ki Adan sagkod ki Moises. Maski sa mga dai nagkasala nin arugan kasala ni Adan, si Adan anino kan sarong maabot. Alagad bako magkapareho ang duwang ini. Hulita ang regalo nin Diyos laenin marahay na kasala ni Adan. Totoong dakol na tao ang nagadan huli sa pagkagadan ni Adan. Alagad mas mapangyari ang biyaya nin Diyos asin ang sa iyang regalo sa paagi kan biyaya kan sarong tao. Si Hesu Kristo bako man magkapareho ang regalo nin Diyos saka ang bunga kan kasala ni Adan. Padu saan naging bunga kan paglapas ni Adan. Alagad maski kadakol na kasalan ang ginibo kan mga tao, kapatawadan ang naging bunga kan regalo nin Diyos. Totoo na huli sa kasalan kan sarong tao, naghade ang kagadanan. Alagad huli sa ginibo kan sarong man na tao, si Hesu Kristo, urugan makakamtan kan mga tawong maging matano sa Diyos. Saka nag-ako kan sa iya nagsusupay na biyaya. Sinda maghahade sa buhay sa paagi ni Hesu Kristo. Kaya siring nahuli sa kasalanin sarong tao, sinulotan ang gabos. Dahil man sa matanos na gibo nin sarong tao. Ang gabos, kinalda ang kasalan. Da nga nagkaigwanin buhay. Kung huli kan pagsuhay nin sarong tao, kadakol kan naging parakasala. Daiman kan pagkuyog nin sarong tao, dakol ang magiging matanos sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dinara si Jesus kan espiritu duman sa kalantadan, tanganing pagsugutan kan demonyo. Nag-ayuno siya sa laog nin 40 aldaw sa 40 banggi, pakatapos nagutom siya. Dinulok siya kan demonyo na nagsabi, "Kun ika an aki nin Dios, pagbutan mo na ining gapo, magin tinapay." Alagad nagsimbag si Jesus, nasusurat, bakong sa tinapay sa nabubuhay ang tawo, kundi sa lambang tataramon na minagikan sa nguso nin Dios. Dangan dinara si Jesus kan demonyo sa Jerusalem, ang banal na siyudad, asin pinatindog sa atop kan templo, dangan sinabihan, "Kun ika an aki nin Dios, lumampaw ka." Hulitan na susurat, pagbubutan nin Dios an sa iyang mga anghel, tanganing atamanon ka. Sasaluhon kaninda kan sa indang mga kamot, tatibaad tumamaan sa imong mga bitis sa kagapuan. Nagsimbag si Jesus, nasusurat man, daimo pagsugutan ang kagurangnan mong Dios. Dangan dinara si Jesus kan demonyo sa sarong halangkawon na bukid. Ipinatanaw sa iya gabos na kahadean sa kinakban,
asin an sa indang kamurawayan, nagsabi ang demonyo, iyan gabos, itatao ko sa imo, kung lumuhod ka, asin magsamba sako. Sinimbag siya ni Jesus, humali ka, Satanas, huli ta na susurat, sambahon mo ang kagurangnan mong Diyos, asin siya sanaan sa imong paglingkudan. Pakatapos, binayaan siya kan demonyo. Dangan nagdatong ang mga anghel, asin naglingkod sa saiya. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Saro sa mga bagay na habutang maeksperiensahan kan sa tuyang mga aki, lalo na sa eskwelahan, lalo na sa kaiba kan mga kakawat ninda, pinakahabutang maeksperiensahan kan sa tong mga aki, an bullying. Saro sa mga forma kan bullying, iyo an name calling, o kaya ito po bagang pagbansag. Aram po nindo iyan. Kanaki pa po, kamo may bansag po sa Indo. May kaklase po ako, nag-irrigate sa klase. Kan alumni homecoming me, an apud man giraray sa iya, igit. Kanaki po ako dahil maniwangon, dakulaon po an mata ko. An apud sa kuya kan mga kaklase ko, tarsier. Aram ko man na daiman ninda to yung mangkulog, pero pasil kayang tandaan. Paglaog ko po sa college, medyo na-promote po ako. Takan college, active akong nag-serve sa Youth for Christ dahil religious, bako ng tarsier ang apod ninda sa kuya. Nagi na pong praying mantis. At least praying. Tuod po kita ning pagbansag sa mga tao. Gustuhon taman, is it wherever, even if it's nice or not, nagbabansag kita dahil pasil rumdumon, makaulok, kung minsan harmless man talaga ini. Pero aminon ta po, kung minsan nakakakulog man ining pagbansag. Lalo na kung ang bilog nindong pamilya, igwan ng bansag. Duman po sa lugar mi, igwang sarong apelyido, na ang gabos na may apelyidong siring kaiyan, an apod batag. Asin iba pang mga labels, dakul po kitang nahihiling kaini. Nagarubaga, pag may sarong bagay na nariparo sa imo, iyo na iyan ang ngaran mo. Pinakamakulog, kung so naginibo mong sala o naginibo mong kasalan, iyo na sanang natatandaan kan mga tao, dawa haluyunon mo nang naginibo, iyong natatandaan kan mga tao. Halimbawa, may sarong tao ngayang nadidipisilan dahil kan pag-inom nin alak. Kung minsan dai na nahihiling kan ibang tao, ang bilog niyang pagkatawo, ang nahihiling na sana, ay, para buyong. Iyan, so para inom baga. O kaya pag ang sarong daraga, nakagibo ngayanin sarong sexual misconduct, sagkod na nagdadakula ang daraga, ang apod sa iya, iyo bagayan so immoral. Bakong iyo yan so may skandal, haluyunon ng panahon, iyo pananggad ang turotanda. May sarong tao na dai nakakabayad nin utang, baon sa utang, ang apod sa iya, iyo yan so dai nagbabayad. Irresponsable, walang kwentang tao. Garubaga subilog na pagkatawo, na-reduce na sana sa bansag, na-reduce na sana sa sarong pagkakasala, sa tentasyon. Asin ang mga label po na siring kaini, dawa haluyon ng mga aldawan maglipas, da iman giraray nawawara. So kasalan, iyo nalugod ang ngaran. So kasalan, iyo nalugod ang pagkatawo. Aram po nindo, iyo inian saro sa mga utik kan demonyo. Mahiligon po ang demonyo na mag-akusar nin tawo. Digdi na kita pigtatakot.
Tanganing pag-igwa kitang salang nagiginibo, magbabaan sa tuyang paghiling sa sadiri. Halimbawa, igwang sarong mama o papa, dinagitan niya so aki niya. Later on, na-realize niya, ay, garo na pasobra so dagit ko kasubago. And the devil will tell you, mahinghing sa talinga mo, sabihan ka, maraot kang mama, maraot kang papa. And you begin to say, iyo, I'm a bad person. O kaya, igwa kang namamatian na kamunduan, you have anxiety, you're experiencing depression, sabi kan sosyedad, sabi sa social media, weak. Yang mga duro depression na iyan, ura man ka iyan kaidtungon yan, may mental health. Siguro totoo, I am weak. You know, this is a lie from the devil. The devil accuses us of our sins. As in, gusto niya na pagparatandaan taan sa tuyang mga kasalan. This is exactly what is happening in today's gospel. Si Jesus, yaon sa disyerto, as in tinintaran kan demonyo. Tinintaran dahil nagugutom, sugapo daa, gibuhon niyang tinapay. Sabi kan demonyo, lampaw na, hali sa atop kan templo, tanganing saluhon ka kan mga anghel. Tintaran mo ang Diyos. O sabi kan demonyo, nahihiling mo ang gabus na iyan, garo sa pelikula po baga nakikita mo ba ang lahat ng iyan? Lahat iyan, ibibigay ko sa iyo. Ang original pong nagsabi ka iyan, ang demonyo. Sa gabus po na mga tentasyon kan demonyo, pansinunta po, na pirming ang kapinonan kan tentasyon niya, siring ka ini. Kun ika ang aki kan Diyos. If you are the Son of God, do this. If you are the Son of God, do that. Patunayan mo kung sisay ka. Sabi kan demonyo, prove that you are Son of God. Anong ginibo po kan kagurangnan? Dai po siya nagtugot. Dai siya nagtugot na ang demonyo tintaran siyang patunayan kung sisay siya. Dahil bago po siya naglaog sa disyerto, balikantaan sa tuyang Biblia, ano po ba ang nangyari bago ito? Bago po kaini, ang nangyari, si Jesus binunyagan duman sa Jordan River. Sabi kan boses hali sa langit, ika ang sakuyang namumutan na aki. You are my beloved child. Iyo po ini ang tunay na identity ni Jesus. Dawa ano pang sabihon kan ibang tao, dawa i-reject sa kan mga banwaan, dawa ipako pa siya sa krus. Sabi kan Diyos Ama, do not forget that you are my beloved child, my beloved son. Dear friends, kita man po, kan mga aki po kita, binunyagan man kita. Kan binunyagan kita, bako na kitang aki lang ni mama saka ni papa. Aki na kita kan mahal na Diyos. Kaya kita man inaapod aki nin Diyos, beloved children of God. Iyo po ini ang sa tuyang tunay na ngaran, tunay na identity. Dai magdangog sa mga bansag na itinatao kan kinaban sa imo. Dahil bago mo pa nagibo ang mga kasalan, mga kaluyahan, bago mo pa na-encounter ang struggle sa kinaban na ini, dati ka nang may ngaran. Ang ngaran mo, aki kan Diyos. Can we say that together? Aki ako kan Diyos. I am God's beloved child. Iyo po ini ang pagirumdum kan inot na Domingo nin Kwaresma. Da ipaglingawan kung sisay ka. Kaya ini po ang assignment ta ngunya na simana. The next time that you feel that the devil is tempting you, pag tinitintaran ka kan demonyo, pundungo na, hangos nin hararom, mga G, rumdumon kung sisay ka. Aki ka kan Diyos, susurugon ka kan Diyos, tatawan kan mga kinakaipuhan na grasya. Dai matakot, dahil daiman tinatandaan kan Diyos ang satuyang mga kasalan, lalo na kung ikinumpisal. Kaya siguraduhon man po na bago matapos ang Kwaresma, makapagkumpisal.
hagadon ta sa misang ini nalugod, pakusugon kan Dios an satuyang buot, sa atubang kan mga tentasyon na maabot sa satuyang buhay. Yaon po kita sa Kwaresma, sa palaog kita sa Easter season, sa duwang seasons pong ini, ang pinamapamibi ta na nagtutubod, iyo po sumas halipot. Matindog po kita. Pamibiun ta ang halipot na nagtutubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin Keso Kristo, aking bugtong niya kagugang nanta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namon daki Virgen Maria, pinasakitan ka panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hal sa mga gadan, tuminakat sa kalangitan, nagtutuko sa tuukan Diyos amang makakamhan. Haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang ng mga santos, sa pagbatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Darahon ta sa mahal na Diyos ang satong mga pangangaipo, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin an mga namamayo kan simbahan, magpadagas na magiya sa gabos na tawo na matinaong maglingkod sa saindang mga komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing an mga nakakamati nin pagsugot asin mga nagagabatan nin mga kadipisilan nin buhay, magiyahan ni Kristo asin mapakusog na magdanay sa paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing an banal na panahon kan Kwaresma, maging panahon nin nagdadanay na halaga sa satong pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga naghehelang asin mga naghihingagdan, patin ang mga yaon sa makuring pagsakit, mapano kan nakakarangang pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tong gadan, matiwasay na makisumaro sa Diyos noon na buhay, sagkod pa man, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, an sa imong aki, sinugutan, siring samo, antabayi kami sa mga oras na kami man sinusugutan, pakusuga kami sa samuyang kaluyahan, asin tabangi kaming mag-utob kan sa imong kabutan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po, ngunyan po an ikaapat na Domingo kan bulan, kung dara po nindoan sa indong tada canisters, pakidara po digdi sa altar. Salamat po.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuan man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako man lugod, kan kagurang nanang atang sa imong mga kamot, para man sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan namimibi kami, gibuha kaming angay asin maninigo na magdulot ka ining mga atang. Nahuli ka ini, nagsiselebrar kami kan kapinunan ka ining ginagalangan na panahon kan sakramento. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurang nan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, na sa 40 aldaw, nag-aayuno sa mga kinabanon na kakanon, pinabanal niya ining kaugalian sa paagi nin pag-ayuno. Asin naglilikay sa gabos na pagpadagka kan halas kaidtong panahon, natukduan kaming daugon an kalapaan nin karatan, tanganing sa pagselebrar kan misteryo Pascual na sa banal na paghurup-hurup, katapus-tapusi, makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya kaiba kan santo sa sin Angeles, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamahalan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinio na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda San Pedro asin San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang Ama, na daiman lugod kita madara sa sugot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga aki nin Diyos, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagugurnan bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtagram ka sana asinan sa kong kalag mauumayat. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Luhod po ang gabos para sa pagpamibi sa hubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad din pagtubod. Tukdoi kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay to as ngunyan asin kalbud paman. Patalubuha kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso min na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, tukaw tabi ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, na kaming pinabasog kan langit non na tinapay, nahuli ka ini an pagtubod pinapakusog, an samong paglaom pinapapusog, asinan samong pagkamuot pinapaurog, tanganing makanood kaming magutom sa iya, an buhay asin tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa lambang tataramon na minagikan sa saimong nguso, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po giraray sa mga pagirumdom. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Opus Sancti Petri asin Tada Sunday. Anatipon niya to kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 37,754 pesos asin 45 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 4,404 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 9,558 pesos asin 90 centavos. Siring man ang katiwala 1008 magkakaigwa po nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrokyaw o Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka na sabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man nagpuon na po kan Biyernes ang estasyon sa Cruz. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa nasabing aktibidad kada Biyernes. Pagkatapos kan alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous 5,000, Anonymous 2,000, duwang Anonymous 1,000, apat na Anonymous 500, donations through GCash 4,550, Banzuela Family 5,000, HG and Ian Peña 1,000, Lawrence Santi 5,500, Just Mabalos po. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pakiduko ang mga payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan namimibi kami, pahiliga ang labilabing bendisyon sa imong banwaan, tanganing mapapusog ang samong paglaom sa panahon nin kahorasaan, mapakusog kami sa ang kabagsikan sa panahon nin sugot, asin mawarasan kami nin daing sagkod na pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan po kamugabos kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magmaisog sa atubang kan mga sugot. Salamat sa Diyos.